Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi. Batang berita, Komiti Pengawa Bepilih Besai SPR megai tanggungpengawa nentuka agih 35% ari 222 penuduk parlimen ungkup Sabah enggau Sarawak. Kenu ku Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, agih penuduk ungkup ke kedua negeri patut ditentuka nitih bagi ke sama baka diatu, iya nya Sarawak ngembuan 31 penuduk lalu Sabah ngembuan 25 kerusi. Kenu ku iya nitihka prinsip Perintah Sarawak endang setuju enggau atur mulai ke baru hak 35% penuduk parlimen baka ke udah dipekat dalam Aum Kaunsil Khas Sepekat Malaysia 1963 MA 63 ti betuaika Menteri Besai Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob apin lama ke udah. Kalau you makai population, Malaysia punya population sekarang lebih kurang 30 juta. Sabah dan Sarawak combine oleh 6 million. Mungkin kalau kita tidak ada 35%, they can amend the constitution. Kita hari ini mempunyai kerajaan persekutuan yang tak rasional. Kita tidak boleh tahu besok adakah pemimpin di peringkat persekutuan mempunyai semangat sedemikian. Kita berkehendakkan satu negara yang kuat di mana rakyatnya bersatu. Di mana tempatnya ia serah kepada Election Commission. Ia pusat apa? Election Commission yang menentukan. Kerana itu kerja dia, bukan kerja kita. Kerja kita hanya kita minta semangat MA63 dipertahankan. Sebab itu semangat MA63 mesti kita pertahankan supaya ia tidak menjejaskan kedua-dua pihak. Ia madah bunyi nya maya dirandau pemberita pengudah berjadi ke Pesta Benak Sri Aman kemari. Nya alai Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari meri terima kasih ngagai Menteri Besai laban udah mendiang ke peminta Sarawak enggau Sabah dalam ngatur penyelebak ari sukut penyampau kaban parlimen. Kenu ku iya pengawa nguliah ke 1/3 pengari Sarawak enggau Sabah di parlimen endang sebagi ari perkara dituntut ari MA 63. Tanduk Premier Sarawak Raban Sida hendak berumban minta perkaranya di pejalai ungkup pengawak berpilih besar ke-15. Laban perkara ke lebih berat jam ke tu ianya nentu ke prinsip MA 63 berkawul enggau perkaranya diperhati enggau nyemetak. Berita udah tu Speaker Kaunsil Negeri Dun Sarawak Tan Sri Datuk Amar Muhammad Asfia Awang Nassar bisi ngulu aum besai Speaker-Speaker Parlimen enggau Kaunsil Negeri se-Malaysia tahun 2022 di Langkawi Kedah ke diatur berengkas 9 nyentuk 11 September 2022. Pengawak berjadi ke aum besai kena 10 September dikemujur ke Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan Negeri Kedah Darul Aman Tunku Mahmud Salehuddin Ibni Tunku Badil Shah. Berbagaunya Tan Sri Datuk Amar Muhammad Asfia disempulang Sekretari Dun Sarawak Pele Peter Tinggong. Maya aum besainya 3 kertas kerja udah dibantai. 2 kertas kerja dibantai ke Speaker Parlimen Tan Sri Azhar Azizan Harun enggau Unit Pansiak Parlimen Malaysia ianya pemungkal sistem komiti berpilihan khas Parlimen enggau perambuk penumbuh Unit Pansiak Bagenap Dun. Berbagaunya aumnya megak dikarap oleh nanggam kaul antara parlimen enggau semua dun di Malaysia kelimpahnya di pelasar berkunsi penemu gerembai ke runding enggau muka peluang baru endur berjalai ke tangguh pengawak ngidup ke demokrasi di dun si tak dirimpu. Nampung isi berita. Mensia mayuh diperansang datai berperesa pengerai nadai ngira renggat umur. Menteri Pelajar Inovasi Enggau Pemansang Penau Sarawak Datuk Roland Sagawi In madah pengawak berperesa pengerai ungkup orang biak ulih mantu sidak ngelala sesebengkah penyakit bak renggat tumbuh. Tapi saya percaya pada masa ini dan dunia moden ini, mereka yang muda-muda daripada 20 tahun pun harus mengadakan pemeriksaan kesihatan. Banyak kita dengar mereka 20 lebih tahun, 30 lebih tahun pulang ke negara asal. Tidak tahu apakah penyakit mereka. Ini tentu sekali adalah berkaitan dengan apa yang ada di tubuh badan kita. Dan dia tidak boleh lelaki ataupun Wanita ataupun setengah-setengah. Ha, semuanya boleh terjadi. Iya madah munyi nya maya bejadika Program Sihat Sarawakku Kawasan Dun Tarat 2022 di Dewan Serbaguna Kampung Gayu Padawan Hari Lima. Adun Tarat nya mega madah program tu endang roadshow beperesa pengerai enda bebayar dipejalai dikena nimbal gerah ari Opis Menteri Pengerai Malaysia dikena nentuka rakyat menua tu bela ngemeratka tikas pengerai diri. Ba program nya Datuk Roland bisi nyuaka cek agih projek mit menua pesisir MRP sepenyampau RM700,000 ungkup 45 iku penerima mungkur Komiti Pemansang Enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK enggau Gerumpung Ukai Dikuasa Perintah ke bukai. Berita serak tu dilawas. Urung 31 buah genturung pendiau ngambi bagi ba program latih enggau bejadika Border Community Emergency Response Team CERT 2022 diatur ba Dewan Masyarakat Long Semado Hari Lima. Tu keterubah iya program baka nya diatur ba Lawas sereta dipasuk opis enggau agensi perintah nyengkaum Tuai Raban Bansa enggau Tuai Rumah KMKK bepilih Lawas. Bala penyereta mending ke sekeda licha enggau latih kelimpah meda demonstrasi dipejalaika pengari opis enggau agensi pengelikun. Tuju program nya dikena nyaga pengelikun diri empu, ruang bilik, genturung pendiau sereta orang bukai ke berimbai pendiau ba adan menua nyema bisi sebarang penusah enda disadang. Nengah program tu mega genap KMKK deka bulih penemu nyadi raban keterubah ngesah penusah ngagai sebarang orang ba palan penusah nyadi. Ba program nya mega Sapik Menteri Perengka Pengangkut Malaysia ke mega Kaban Parlimen Lawas Datuk Henry Sum Agong ke bela bisi datai meri jaku peransang ngagai bala penyereta. Ku iya, pekara pengelikun chukup beguna ba sukut pengidup laban genap komuniti enda ulih lari betapi enggau penusah ti datai enda disadang. Raban Islam di negeri tu diperansang belemati enggau belajarka leka jaku dalam Al-Quran sereta ngaga bup kudus iya nya nyadika malin pengidup ninting hari. Sapik Menteri Pemansang Orang Indu, Anak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak Mohamad Razi Sitam madah, Al-Quran endang pugu penemu enggau pengarap Islam lalu ukai semina pengarap dititihka aja tang ungkup semua pampang penemu. Ku iya nengah belajarka isi Al-Quran komuniti deka lebih meretika pekara dunya ambika banding pekara ke ditemu jurusains baka garis pusin matahari enggau bulan. Tandu iya, saintis nerangka planet enggau bintang ngembuan garis pusin kediri empu lalu tu mega bisi ditulis dalam Al-Quran enggau chukup silik sereta nyemetak. Iya madah munyi nya maya bejadika pekit Tilawah Al-Quran renggat menua Betong di Dewan Milenia Debak Hari Lima. Nya alai, Adun Saribas nya mega meri terima kasih ngagai Opis Pengarap Islam Betong enggau semua ke bekaul laban udah ngemujurka pekit nya seraya ngarapka program nya ulih nempa rebak baru ti sayauka Al-Quran. Berebak enggau nya, Muhammad Haziq Hafi Hassan dipadu nyadi champion kategori kari ditangkan Sulaiman Ayub lumur dua enggau Muhammad Zahari Mansor lumur tiga. Champion kariah dipenggi Nur Hasibah Marzuki, lumur dua Nur Kurati Ain Saleman enggau Fatimah Adenan bulih penuduk lumur tiga. Ngalih ngagai berita di Serian, projek ngaga Palan Latih Industri ILP Serian diatu udah tembu 75.7%. Projek di baruh Opis Menteri Orang Gawa Malaysia nya berengkah digaga 26 April 2018 ditangguh pengelama setaun ketegal pandemik COVID-19. Nya alai sebengkah taklimat khas udah diatur endur nerang ke silik pasal tikas pemansang projek nya. Taklimat nya digulu Kaban Parlimen Serian Datuk Seri Doktor Richard Riot Jaem ba ILP Menua Serian Hari Lima. Ungkup penemu projek ILP ke beungkus lebih RM158.6 juta nya dipelabaka tembu 23 September 2023. Projek tu digaga beendur urung 57 ikar sereta ngundan 21 blok begunan opis, balai besai, kuarters, buding, surau, bengkel, palan pemain enggau perengka guna bukai. Berebak enggau nya Datuk Seri Richard andal mayuh raban nembiak lebih agi ke udah apus SPM ulih nampung pelajar ba bidang teknikal sereta nyedia pengawa puang ba IP Serian nitihka bidang ngagai mensia mayuh. Pia mega pengawa peresa pengerai endang chukup beguna dikena ngelala sebarang penyakit ba renggat tumu. Kaban Parlimen Kota Semarahan, Datuk Rubiah Wang madah, nya alai dikena nentuka tikas pengerai komuniti ulih intu enggau manah nyangka penyakit nya ngelama tu enda ditemu. Ari nya sida ke udah ngelala penyakit ke ditepan ulih berubat tumu sebedau penyakit nya nyadi majak raya. Datuk Rubiah madah munyi nya maya bejadi program beperesa pengerai di Dewan Perpaduan Taman Samarinda, Kota Semarahan, Hari Enam. Berebak enggau nya, Kaban Parlimen Kota Semarahan meri terima kasih ngagai Klinik Pengerai Samarinda begulai enggau pengari penyanding penemu Klinik Pengerai Taman Samarinda laban udah ngatur program nya. Iya mega madah perambu numbuhka siti klinik pengerai baru ba Taman Samarinda sereta disikap enggau perengkaguna penuh dikena dikenatai ngagai Opis Menteri Pengerai Malaysia. Dikena ngujungka berita, di sitak Bukit Saban bisi sembilan iku nembiak ke ulih masuk nampung pelajar ngagai Palan Pelajar Tinggi Perintah IPTA enggau Palan Pelajar Tinggi Peribit IPTS udah nerima insentif pelajar. Insentif nya asil ari pemeri Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Ugambas sereta dikemujurka Sekretari Politik ngagai Premier Sarawak Doktor Richard Rapu ba Palan Servis Dun Bukit Saban Hari Empat. Insentif nya diberi ngagai dua iku nembiak ke mujur nampung pelajar ngagai tikas degree sereta tujuh iku agi ke bukai nyambung pelajar ba renggat diploma ba IPTA enggau IPTS di Sarawak. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Gabriel Romy. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube. UKAS Hashtag Bekunsi Penerang Ke Amat.